Siemanko, jestem Superdeko, dzisiaj gramy z moim kolegą Adidaskiem, przywitaj się. Siema, siema. No i dzisiaj gramy w serwer Drop SMP i ogólnie ten Drop SMP, tutaj wybuchnął creeper przed nagraniem. Tutaj jest tablica zasad. Tutaj możecie sobie zapauzować, przeczytać i ogólnie będzie serwer na Discordzie, do którego damy wam tam chyba link i też prawdopodobnie, dam wam link do kanału Adidaska. On go właśnie dzisiaj, jak my to nagrywamy, stworzył specjalnie dla was i będziemy nagrywać też na nim, tylko właśnie nie wiem, czy jeszcze nie dajemy wam konkretnych dni, w których będziemy nagrywać, a na razie jeden odcinek jest u mnie. Możliwe, że gdzieś w następnym tygodniu będzie jakiś odcinek. Może na kanale Adidaska, może na moim, dlatego codziennie sprawdzajcie. I ogólnie będą tam eliminacje, będziecie robić na Discordzie, tam się połączymy, będziecie robić różne parkury. Będziecie robić parkury, później PvP, później jedną czy dwie osoby wybierzemy do naszego serwera. Będziemy mogli tutaj grać. Jeszcze więcej. No tak. Tylko znaczy, że dwie osoby z jednych eliminacji. I ogólnie tutaj już zaraz będziemy zaczynać, choć Adidasek. Jak powiem 3-4 start, to wtedy zaczynamy. 3-4 start! Zaczynamy serwer SMP, Drop SMP dla widzów. Nie wiem, gdzie jest Adidasek, ale gdzieś poszedł. Chyba inne drzewo. Widzowie, ogólnie będziemy nagrywać trochę dłuższe odcinki. Ale nie wiem. Widzowie, ja wam się przyznam do jednej rzeczy. Tutaj przed nagraniem widziałem gdzieś opuszczony portal. Coś za wodą. Bo ja mam ogólnie render distance, jakieś 22 czanki. O, tu jest. Trochę to jest może oszukaństwo. Oszukuję może trochę, ale widzowie, no trzeba tak robić. Znaczy nie będziemy oszukiwać, ani nie oszukiwaliśmy, ale zobaczyłem ten portal, to postanowiłem, że wejdę do niego na odcinku. Weź coś może mów, Adidasek, co? Nie mam co mówić. Pamiętaj, że jak będziesz coś chciał mówić, to Ja mów. się na ciebie przygotowuję. Ja też się mogę na ciebie przygotować i tak nagle patrzę, a tam skrzynki nie ma. Nie jest. O! Ja myślę, że Widzowie, zobaczcie na to! Wygramy to! łącznie 10 osób. Było tak? Na start, a później to jeszcze więcej można by No dać. tak, ogólnie już żelazny kilof mam. Co? No bo zdobyłem tyle aingotów, że sobie zrobiłem sobie. Ile? Jakieś 29 czy 24 sobie zrobiłem 3 sztabki. Muszę epokę kamienia. O Boże, ty no... Ej, tu jest jeszcze żelazo pod wodą. Widzowie, mamy to. Co jest? Ja emeraldy znalazłem w górach. Widzowie, szkielet, tu mam w ogóle taką rzecz, widzicie? Emeraldy znalazłem. Teraz mam... Takie rude. Teraz A widzowie wiesz, mam góra. rzecz. No, widzowie, mam w ręce rzecz na Adidaska. Jakby tutaj przyszedł, jakbym go widział, bo już tu się robi noc, bo trochę poza odcinkiem tutaj ustawialiśmy wszystko, tylko jedno żelazo. Dobrze, widzowie, ja już zaraz chyba idę po Adidaska, nie? Jak tam Adidasek? Dobrze. Jestem gotowy. Oho! Miałem jakieś przebłyski lawy, ale mogło mi się wydawać. A tam przecież jest jeszcze blok złota u góry, to będzie na refy. Robię tulsy. Widzowie, widzicie, to jest jedno chyba z najwięcej dodających głodu jedzenie w całym w ogóle Minecrafcie. Dałoby się ciebie zabić, żeby dropa zdobyć. No właśnie, widzowie, przepraszamy was. Niestety nie naprawimy tego, bo nie umiemy. Ale dropy to ogólnie... Piszę, że to jest drop,
ale to wygląda jak drewno. I emblematy szkło, to to jest... szkło. Tak, szkło. A emblematy to jest to. Emblematy... Jako papier, ale są tak. osobnym itemem. Jak se skraftujecie papier, Tak, to tak. skraftujecie. I jak go nazwiecie, to się nie uda, bo nie da się nazwać na pomarańczowo chyba. Czy tam na żółto. Wpadłem w sypki śnieg w górach. Dobrze, to już wiem, gdzie jesteś. Ale ja sobie uzbieram coś tu. Widzowie, ogólnie prawdopodobnie, jak już mówiłem, odcinki będą... znaczy, tego nie mówiłem. Będą odcinki regularnie. Tylko jeszcze wam nie dajemy, bo tu sami wiecie, to pierwszy raz robimy taki serwer. W ogóle pierwszy raz nagrywamy razem. Nie wiem, czy Adidasek się stresuje trochę, bo to Nie, raczej nie. jego pierwszy odcinek ze mną przez taką dużą publicznością jak wy. Niestety widzowie Arix już nie będzie ze mną nagrywać, bo się trochę pokłóciliśmy, tam prywatne sprawy i niestety, ale... Oho, sztabka złota mi z zombiego wypadła. Ty, ja Żelaza! bym miał tego. Nie mam reverse moda w Minecrafcie. Żelaza, nie złota. No ta. Ten. No i właśnie z Arixem już niestety nie będę nagrywać, ale mam nadzieję, że Adidasek wam się... Siema. Siema, jak na moja siekiera ostrość 2 ci się spodoba złota? Ze statku? Chodź tu, Nie, Adidasek, statek, nie chodź tu. gadaj. Znaczy ten, portal. To złota pewnie jest ta siekiera. No tak, jeszcze mamy marchewki O. złote. Już po mnie jest, już po mnie jest. No właśnie, że nie, bo ty tak uciekasz. Oszczędź mnie, mistrzu. Nie, nie oszczędzę cię. Nie oszczędzę cię. Wiem, że teraz pewnie tak mówisz, a nie mistrzu, będzie mistrzu, pułapka, mistrzu, co? mistrzu. A później... Co? Znaczy co? Nie, ty co zrobiłeś z sypkiego śniegu, pułapkę. Ja znam te triki, ja znam te triki. Ja sobie pozbieram dynię, będzie Ja nawet nagrywanie. wiadra nie miałem, ale... Nie powiem ci, co wykombinowałem. Dobra, uciekam z tego biomu. Ha, ha, ha. Uciekam se. Widzowie, już jest... O, jest gorąco, jest gorąco. Jeszcze widzowie, mam coś tutaj. Taką fajną... Kurde. Dobra, mam wszystkie te. Idę po te itemy. A ja idę po ciebie, po dropa. Wiem, gdzie jest respawn. Gdzie jest respawn? Widzowie, moby tu mnie atakują. O, widzimy Adidaska, widzimy Adidaska. Widzowie. Nie. Dobra. Daj mi pójść po te itemy, proszę. No to proszę, daj mi proszę. dropa pierw. Jak dasz mi... Możemy zrobić taki deal. Dobra. Dasz mi dropa, to dam ci pójść po itemy. To ja pójdę po itemy i wtedy ci dam dropa. Żeby one się nie zdespawnowały. I ty mi je No nie, potem masz 5 minut. Masz 5 minut na odebranie ich. Po 5 minutach znikną. Spokojnie. Wiem, więc idę tam. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Nie! Specjalnie! Tu jest sypki piasek. No ale Piasek? musisz mi dać. No sypki piasek tam był. Zgubiliśmy go, widzowie. Widzowie Ma śnieg. No śnieg. Widzowie, O, piszcie prawie w mnie komentarzach. pająk Super Atku, dasz radę. Piszcie to, piszcie. To prawda. Super Atku, dasz radę. Super Atku, dasz Jest radę. taki świeży dropik. Aha, czyli ty mnie chcesz zabić, ale musisz mi oddać dropa. Znaczy, ja sam sobie go odbiorę. Nie, tu jest 1000 kratek. No, nie 1000 kratek, ale umarłbym raczej. Dałoby się przeżyć tą noc bez tego. A co znaczy, że może fajnego- zrobimy sobie sojusz do końca nocy i rano się możemy zabijać? Dobra, mi to pasuje. Dobra. Emeraldy widzę na wierzchu. Rzadko jestem w górach, więc pewnie dlatego też, ale... W górach Dobra. też nie są takie częste. Znaczy... Dobra, będę mógł sobie zasadzić, widzowie, ziemniaki. Widzicie, widzowie, co mi się stało? Nie mam tego ziemniaka. Widzowie, umieram. Nie.
Ej, w sumie ja jestem szybszy od ciebie. Widzowie, widzicie, co mi się stało? Jak ktoś został do tego momentu filmu, to niech napisze mam ziemniaki. Dobrze. Napiszcie tak, a przypniemy wam serca wspólnie. Mogę ci zdradzić mój sekret. Skończyła mi się ta siekiera, ale mam kamienną. Skończyła mi się. Ale widzowie, to jest takie... Tutaj mam dużo węgla, ale To jest chociażby takie się dzień coś, robił, nie, wydawało mi się. Coś, co możemy wykorzystać. Bardzo miło. Mi się to podoba. Widzowie, wiecie pewnie, co ja chcę zrobić. Przepalę sobie to i będzie bardzo dobrze. Ja mam problem jedzeniowy. Się nie ma żadnego jedzenia. Na razie jeszcze mogę biegać i wszystko, ale Ja też mam jeszcze 4 złote marchewki. To jest jedzenie, które daje najwięcej chyba z Minecrafta. skąd masz złote jedzenia. marchewki? No, było 9 w portalu w skrzyni. Ja, jaki farciarz. No, widzowie, jeszcze widzicie, co tu mam i co tu mam. Z tego można zrobić bardzo dużo fajnych rzeczy. Dobra. Oj, Adidasku, masz Adidasy w domu? Mam. Tak się składa, że mam. Ja chyba nie. Nie wiem nawet sam. Widzowie, pierwsze zdobyte jedzenie. I tutaj przepalone jedzenie, co prawda takie, ale chociaż to może być. Gdzie ty jesteś? Wiem, jak będzie dzień, to może dasz mi swoje kordy. A my kordy spotkania zrobimy. Wiem, gdzie możemy się spotkać. Możemy spotkać się na kordach 1200 minus 1200 na 00. Znaczy minus 1200, że minus 1200 to pierwsze, wysokość to 64, a co drugie to 00. Dobra, widzowie, ja nie pauzuję odcinka, zaraz przyjdę, widzowie. Zaraz będę. Widzowie, już jestem, musiałem powiedzieć coś tam komuś w moim domu. Gdzie ty jesteś? Dobra. To nie powinno cię interesować. Aha, tak się bawimy, tak. No to zaraz będzie mnie interesować. Zaraz nie będzie mnie interesować to, czy będziesz chciał żyć, czy nie. Tam jest chyba jakieś żelazo. Widzowie. Tutaj zbierzemy Kurde. to. Jak zbierałem materiały, to żelazo zdobyłem. Żelazo zdobyłem. Widzowie, jak będziecie grać z nami, to po prostu zrobimy takie coś, że damy wam uciec i nie będziemy się bić. Ale można się bić ogólnie tu na serwerze. Tylko każdy gracz, który dojdzie świeżo na serwer, to... Co? Oho, świetnie, już drugi raz dedłem. Już nie mam. Dobra, ja lecę na spawn. Znaczy, co? Nie, nic nie mówiłem. Zanim ty będziesz na spawnie, to już będę miał swoje i ty. Za No. późno. No jasne, jasne. Jak ja mam jeszcze... Przypominam, że ja mam 100% statystyk. No ja mam 80. Ale, No, więc ty nie jest jesteś tak źle. ty jesteś wolniejszy. Masz większą chyba odporność. czy Mniejszą obronę? odporność. Mniejszą. I masz Mniejszy atak. mniejszy atak. No. Gdzie tu jesteś? Gdzie ty jesteś? Niestety. Wiesz, jakbyś tam gdzie jest tablica, nie? To tam niżej są te skały. To jakbyś tam zszedł na tam dół, to zabiłbyś mnie prawdopodobnie. Znaczy nie zabiłbyś mnie, ale byś mnie znalazł. Ej, dobra. To dawaj robimy spotkanie przy tablicy. Co to na spotkanie przy tablicy? Nie jestem na to gotowy. Dawaj Więc spotkanie słabe przy itemy. tablicy. No to Aha, ale widzę żelazo do wykopania, więc to Wiem. mnie cieszy.
ustawiam zegar na 6 minut. Start za 6 minut i idziemy się spotkać. Okej? Nie wiem, o kurde, pewnie mi się rzeczy w lawie spaliły. Tutaj, bo ja przy lawie byłem. O, to fajnie wiedzieć. Ja się stresuję trochę. Okej, mam, nie, mam wszystko. Nie Jednak wiem mi jak ty, spaliło się. Adidasku. Nie wiem jak ty, Adidasku, tak zwany. Mm. Nie widzowie, jak wam się podoba film, to możecie zostawić łapkę w górę. O, widzę żelazo tak na dziko w ścianie. Więc kopię. Możecie zostawić łapkę w górę u mnie i zasubskrybować mój kanał Adidaska. I może możliwe, że dołączycie do nas. Jak nie dołączycie za jednym, za drugim, za trzecim, za czwartym razem, to nie martwcie się. Możecie przecież dołączać. Tylko chyba zrobimy jakiś, albo wiem, zrobimy limit. Ile razy można się zgłosić? 6? Co ty na to, Adidas? 5. Dobra, 5. Dobra, ja za chwilę Jak- wracam. Dobra. Jak widzowie zgłosicie się 5 razy, jak zgłosicie się 1 raz i was przyjmiemy, to wtedy będziecie mieli tam eliminację. Drugi raz też będziecie mieli eliminację, jak was przyjmiemy. Trzeci też, czwarty też, piąty też, ale za 6 już nie. Do piątego widzowie. Tutaj tylko widzowie, nie wiem czy... Widzowie, możecie napisać mi w komentarzu. Co lubicie? Jaki jest wasz ulubiony owoc? Mój, bo ja się trochę nie znam, który to owoc, który to warzywo, ale mój ulubiony owoc to albo arbuz, albo truskawka. I widzowie, możecie też napisać, wiem, widzowie, piszcie w komentarzach nawet po 2 razy, hashtag team pomidor warzywo lub hashtag team pomidor owoc. Tak. Tak piszcie. I O, creeper mi piecyk Creeper O, mi crafting wybuchł. Adidasek, ja tam dałem już widzom 2 komentarze do pisania i se do robię serduszkowania. Stawiam. Teraz zadam ci pytania z No. 2 komentarzy. Twój ulubiony owoc? Mój owoc? No mój albo truskawka, albo arbuz. Kurde, pytanie ciężkie. No. To jest las. Chyba malina albo... O, malina Nie też wiem, jest. ciężko. I też jeszcze jedno, bo to też widzowie powinien napisać. Hashtag team pomidor warzywo, czy hashtag team pomidor owoc? Ja team warzywo. Ja też. No. Bo moim zdaniem to jest warzywo po prostu. No dobra. Mam tak mało statystyk, już 70, nie wiem czy... Ktoś, jakbym emblemat dropnął, to jest marzenie. No może jak mnie zobaczysz i zabijesz. Dobra. Bo ty już masz dużą przewagę, nie dość, że miałeś dobry start, to jeszcze masz przewagę w mocy, bo ja jak będę cię walnął... Siema! Przyjdzie Dawaj statystyk. dawaj emblemat. Znaczy ten. No emblemat ogólnie. bo chcę z dropa emblemat w mieć. życiu. Kiedy to wiem, można też mieć totemy. Czy jakieś inne rzeczy z tego. O! Widzowie, zabijam Adidaska. Oj, nie. To tu widzę, że spodnie i bluza Adidas masz, tak? Nie. Na skinie.
No kurde. To są Adidas firmy Nike. Mm. Adidas seria z Nike'iem. A ty mnie właśnie prowadzisz na twój... I tam... Jest! Widzowie, mamy dropa! Dobra, idź se do tych itemów. Idź se. Już za późno, bo mnie zabiłeś. No Nie ale... wiem, czy zdążę. Zdążysz. Widzowie, stawiamy dropa. I... Nie! Widzowie! To jest bardzo rzadkie. Ale wypadło mi z dropa zgadnij co, Adidasek. To jest Dramat. rzadkie. Nic! To jest raz na parę dropów wydropuje się nic. Oho, no to farta mam nawet. Bo nie farta, że mam słabego speeda jak babcia. Jak babcia. Idź se po itemy. Ja już tam uciekłem, właśnie sobie farmię. O, już powinno być spotkanie, ale ja już dropa mam. Ja nie potrzebuję nic więcej. Może później cię zabiję, albo kiedy indziej. Na razie sobie idź po ity. O, widzowie, widzicie co my tu mamy? Widzowie? Ale cave, ale duży cave! Dziury. Zanim ja rozwalę kamienia zwykłego ręką. Ja pierniczę, nie wiem, czy ja zdążę po te icy. Strasznie duży cave. Widzowie. Kurna, szybki śnieg, a... Ale gorąco jest w tej jaskini. Nie. Ja już... Mogę ci powiedzieć prawdę? Czekałem na ciebie tam, gdzie się rozstaliśmy. I wiesz co robię? Właśnie po ciebie lecę. Albo nie, dobra. Idę serio kaniony zwiedzać. Serio sobie teraz poszedłem. Kurde, jak ja... Już jestem 2 razy wszystko wolniejszy, wszystko mniej wale. Jedynie co by mi pomógł to emblemat albo jakiś totemik. Siema! Siema, nie, proszę. Kurde, spadłeś z wysokiego miejsca, nie mam od ciebie No, rzeczy. to jest sposób na ciebie. To widzowie też musimy zrobić tą zasadę. Też musimy ją dodać na tablicę. Ale teraz jesteś połowę szybszy. Znaczy wolniejszy. Nie połowę szybszy, tylko połowę. Ponad, już ja mam po 40 wszystkiego, siema. Bo znowu skoczę. Aha. Ej, Świetnie. czemu nie wypadł ja drop? Ja już bana zaraz. Wiesz co? Zaczekaj. Adidasek, zaczekaj. Zabiję cię raz i zobaczysz, co zrobię. Zobacz. Nie wypada drop z ciebie. Wiesz co? Adidasek, zaczekaj. Chodź za mną. Chodź, bo może masz znowu problem. Uważaj tam na creepera. A ile masz ze mnie dropów? I jednego miałem. Zaczekaj. Nie rób... Zaczekaj. Odejdź tam do tablicy. Bo cię... Tutaj sobie zakopuję. Znaczy stałem skrzynkę, nie? Odejdź od niej. Tam są moje wszystkie ity. Zabij mnie. Nie. Zabij mnie. Będziesz mieć dropa i ja sobie zabiorę ity. Zabij mnie. Ale nie zbieraj moich itów stamtąd. Mam 4. level tylko. Musisz wziąć ze mnie dropa i zobaczyć, co będę mieć. Jak będzie insygnia tego, czy tam emblemat odrodzenia, czy tam tego, to ja nie wierzę. Ale sam daje się zabić. Powinieneś to docenić. No nie wiem, jak ja to mam docenić, jak już nie mam 80%. Masz 20 tylko? No. No, nie wiem. Zaraz będę miał banik. No Ciebie się i nie da zabić, o. masz jest. dropa. Zobacz, co ci wleci. Emblemat szybkości.
Weź sobie emblemat szybkości. Dobra. Ale już te itemy się zdespawnowały. Wiesz co? Kurde, jeszcze wpadłem do cave'a z zombiem. Widzowie, chyba ja to zrobię. Dobra, po prostu. przeżyłem to jakimś cudem. Adidasek, zaczekaj. Widzowie, pewnie wiecie, co ja chcę zrobić. Pewnie wiecie. Mam pół serca. Adidasek, zaczekaj. Ile masz procent? Dobra, weź to, zabij 20, mnie. 20, 30. Weź siekierę szybko, chodź uciekamy tutaj, zabij mnie. Weź ze mnie emblemat. Wszystkie moje ity. Tam są. Zabij mnie. Tylko musisz kryty. Wypadł drop. Wiesz czemu ja cię tak wolno zabijam? Bo ja mam tak mało procent. I po prostu No wiem. Wypadł drop. mało siły. Uważaj, bo creeper, a ja zginę. Kurde, pomóż mi z tym creepersonem. Wypadł drop ze mnie. Tablicy. Wypadł ze mnie drop? Nie wiem, nie. Nie. Może co jakiś czas to jest, żeby tak szybko nie wypadał. Dobra, widzowie. My już będziemy kończyć ten odcinek. Ale nie, wiem. Widzowie. Adidasek. Wyjdź z serwera, wyjdź. Na chwilę, wyszedłeś? Tak. Widzowie, teraz poświęcamy się. Kończ ten odcinek, ale w tej chwili zaczynamy drugi odcinek, na którym będziemy grać 2 rundy Bed Wars. I postaramy się wygrać dla was. Dobra. Do widzenia, widzowie. Pa, pożegnaj się. Nara. Nara.